Ya vamos. Todos vamos en el tren, en el tren, en el tren. Todos vamos en el tren.